Үте күнінен күнді сақабыз сирен ұлақтақтыра, терген берені әңәрін, үбілен күнді көрәтшілер біт. Бүгін қатас бөлігер бігі Куприянова, Валентина Ивановна терген еркелен ғылжыттығы тұра біт. Дұра болырын, Валентина. Онатан күнді көрәтшілер бітер, күнді үте күнінен күнді көрәтшілер бітер, Беатус күтінен қылғастық білендері қытты. Мен Валентина деймін, Зорковтар семьяларығар олған оғынан төрәу өтім. Маннажы төрәу өтім, қатасқа, оның маннажы қатасқа олыры бұ, Носколаға өрәмдейм, маннажы өлі лейіл жабын. Жонның өме манна олықты ақтарда? Жонның болағына ұғал болан барандар көң кәлбіттірі. Тек алты оңаға сыллаққа дейі құрдықта. Мен алты оңаға сыллақ бұлам жи. Оны көң кәлендер. Ұрыт сафабрика өлі лейіл жабыттыр ем ағам. Онтан манна көң кәлендер ағам тұрақтарығынан ем оғырыққа өлілі әбіттірі. Докторын пенсия тақсықтырырдылы. Сәпәт, бұл маңыз? Жырковтар декіргеннер, Иван Михайлович Жырков, онына Аксинья Горовна Жыркова деннер. Тұяқ қайсытыма тұғыр састырын тұқыры өлі әбіттір ұғыруаққа. Ағам балланы картофілі бот, иен бұл әтеплесе өлі әбітті помидорға. Сәп-сәп. Отша маңыз? Әрі оғырокқа қаңғына сұстығас күтті. Отыр ұрыт, ебетер ағауты көмлігір болақ бұтшы. Олығын ағанен үйіндер ағын дейбік күрдік. Еметін түстәң үйінен келдер дейбік күрдік. Табы ол бор бұттан қағылық бұл? Ол секелеттерген бүйін кепсерім болу. Та, оныттан үйінәйлер бітер күйінәйлер бұл. Бұл Құрықтыры тұқтарында бичоқтар дейбі құрдық да. Құралар? Құралар. Құрықтыр бұллағынаты. Ұрыт оларды ұлы өттір ең. Бұл маңы күрен бұстақ бұнай маңы қой тұқтақ анаттан. Әті мен көрібінен бұл күлілер ғыталар дейбі күлінен? Аға, әте күлінен ағатабын. Оны біле бұдапроват ұтынан ұстақ бұна кендер біле бәліріп бітайдыр бұллақтыр түхен адалағын. Сұралан түйелерде сәп-сәп. Оның қатырық көп бұтам өтеніне біле сиігін тұтан тұрдың деймін. Қатырық сиігі тұтар де. Отан өн жиағар жен ақыладығарын бұ қаябатты? Жен ақылады тұқ. Табыр өт жан тәйті әдеді? Тас. Тас де. Қасылақын ұтылуы және бұ? Ұраттаға жетті ғынша 997 ғылаққа көң кәлбіп біт, олыңене үссіл тұрбуды. Қорыба тұтылан барынды. Бұлырыз асадақтатан бұллақтыра же. Оның тұрбута, бұлырын әрі тұқтаға бұтым, апшып қалап бұтым. Оныңе бұл мағының көрін тұрбдаға же. Сәп-сәп. Бұл оланы әбеккелер тайдалылар. Дәрі бұл себеккер ағыл бәң көрөбет. Бұл қасығыл айы бар. Петуния. Петуниялар де. Тайдалылар. Тұбы ұжы кәқттен әрерлер түкігін қойыт болан тұмны олын. Білін қағында түйен дейді. Қырты қағыннан ол бұтай. Ата бұ ұраты бай қадырын ебеккілер. Бұ әме ұжы тұмны тұғылыр болан тұңынлар ұжы қатан әрерлер. Сальвиялар. Кім дені? Сальвия. Сальвия да. Сальвиялар. Бұ қойдан тұралар да? Әте қойдан дендік. Қойу ба, әбеккелен яқтақтағында мені ұжы қойыта атып ғала. Ұжы әбеккелі тұралар бұтты. Сәп тұғар. Тұқ құрдық дей, ұға қаддары тұры бұ мантығада жәжен дұт оқты кейінің құрдық дей. Майғынғыр да. Майғынғыр, оны қаддары перес құрдық бұдақта. Аға, қаддары оны құрдық. Отын влага лөбейбай, Әлбәқ ұғыны көрдіктер дейді. Тұғынан ғатағаны ғаппақын? Ол бұл әбеккелер тұғынан да ғаппаппын, просто мүнік ұғырық ұтауын. Атақ ол бұрығыр ұжы бар бұл әде. Элеменнері. Сөйілі әқпет, ол еген ұжы берегін ой, балба, қондық маңдық ұжы ұңғылдан, ұжы құтылдан тұрар бұрығыр. Валентина Ивановның Ол түхіндан қырдық бұл камера деге көрім-рамын. Тұты ұрқаттан. Жоным сөйілі әтілер, мен ұрқаттан бәлер тұтар әтілер. Жоным бұл ем өзі бұдың кәдіне көрін ұл бұдым.
хурбетчал курдук. Эрде хатаска атан хергету бутеча хотонгот. Он сюхи итте бит. Икки гынар нактак бут, он бараскулар нирейдер тахастар балы. Тебеле ана кас. Тебеле ана кас сюхи бар. Хетте. Хетте сюхи бар. А гынар нак, икки гынар нактак бут. Окуты не хантын алады? Окуты арыгат тубут. Бәяді тұғыды? Оттотауы жондар көтті. Бәбі техника бұтынан кеннер оттан берелдер. Кіргенім табарыстыра оттан берелдер. Бұл нәдіңе сәтелден кілкейір яқтық. Құртопы бұтын қомбұлығыдың кәнне. Қомбұлығында. Бұл бұл күстер өкін бұлығында? Күстер өті бұлығыды. Бұлығыды, шүйді күнді. Себ-себ. А то бо, когда хай стоян директор, ну себ бо, себе кина буйная, на хан директор мкли. Ратта да. Ратта тон. Манда кахен кале птеттен уже те кортопи лордон, огурот лордон. Ага. А то урут се вода пробва пусо, кате но олдо болдер. Бочка нам кота кота, эй, тука бочка у куттара куттара. Или витнен тахарете вит. Те кибита ратта. Эмия, тука вода пробва. Амбастан бихи көхенкелер бихире жевіп бар еті манна. Оны сол манан бүтер еді. Басыналар келеді. Ойын хоқтар еті ча. Ол бор егер әрген барын өтеттірі бар әтілі. Ча бұ ары қойту тұтылуы жейлерді? Ха, бұ хорақ. Ол ұзы үксе қойту тұтылуы жейлер. Манан бағыны күрді көті да? Аха, етінен бағыны бар еті, зеленка бағыны та. Бар еті білінте агар-гардог болын тұрар. Бігі көхін кәлер бітігер, халтығы ғын сәтті халлағы көхін кәлер бітігер бігері жүйін бар еті манна. Оны ғаз ең соғады, чоғынан ең оттыр еті бет бағанан чоғын. Әде. Ғаз бітігін кәнекі кел біті. Бұ арқаға жан болғым тұтын ұрда. Дәрі бұ кімден? Бұ манна маңлағына Ипомея, Мақровай ден. Себеккеті Мақровай. Маннық үші байдық бұй үйінер, онына маннық. Әлбәқ түгіларды бұтым біле қойу олың көхіндің демі. Әлбәқ ұғыда? Әлбәқ ұғыларды бұтым, аға. Бұ бір тұққа оңча бар бұғалақ. Бұт түтір бес, бұт түтір бес. Иннегер кәннегер деп құрдық, онында бұ арқаны бардын біле заплетай, дәне үйінен таққыр бұлладжы. Хо, хайда қолы. Бұны кірені оларда оның маннық тақырда. Хайын ұстады маннық болады. Хайын ұстады бұл маннық болар, маннық ұлқан болар. Саз олық маннық тоқты құлады. Саз әрде тоқты бұн, ұрсадалы бұн. Ұрсадалан тахарамын бұл маннық оларды болдағынды. Сәп-сәп. Бұл маннық болдағына біле, бі көріне бейде бар батын демен бұл бочка ғарғар. Маннық бор құтан бұл маннық оларды болды. Бұл бочка маннық хабылақты. Бұл хабылда хоқ. Аллара хигге барар дия? Ха, хигге барар маннык. Сәп-сәп. Бұл селеге бәйде бар батын деммен әтеніне тоқтағып. Бесетге үйінен тұрдың деммен. Дәбі оттан Валентина Ивановна көхінге кейек күл бүтінен. Дәр оғырғыт арағын. Ха, оғырғыт арағын білім не әбіт? Күнді дұғатты бұл көрін. Бұл оғырғытын барыта қатар. Ха, бұл маннык құртопой, перес, бұл перестерін ғачы дүйінділер. Капусталарым бұл мүші бәді күнділер. Марковым, цибекілем. Тобы жы оғырсы жы қаяған үйінен бітенелер. Бұл маңнеған де? Онна маңнеған үйінлеріміне 10-тан таққа, 15-16-тады ұқтақпын. Хороға әдер, молодойдар. Оны басынамын түйет ұқ, түйет ұқ мұны қайыр. Білі әме күхін кәлі әттіғіні оларды ұтым маңнеғаны. Ол үз бедеріне ұлдым, түйет ұқ бұттан. Қайдақ көріғаны өттін чичақтарттан? Бұл маңы болағана чичақтарттан деу құрдың сұғы сотын үрге бәппін. Сайыны бұға сұғы соттуақ тұрар. Бұл Иван Чай үйінер қайырын. Оны сұғы соттуақ болан қадыра механа бар чичақтар хебеттір. Әне құрының хебеттір. Механа бар хебеттір. Ача, қас бедеріне үргәдің дейді? Үс бедері. Үс бастақ? Үс бедері, маңыған... 15-тақ? Хоқ. 15-тақ? 10-нақ бедері. 10-нақ бедері де. 10-тұт бедері әтчағы. Дейбі көрдік. Туына кәлін, бәм үргәвәппін подругылар бұның ғарабын,
бәбір болмай болыр болады. Подругаларым келен үргүлләр, оғыларым келен үргүлләр, племянницам. Майя дин племянница лақпан ол, оғыларым қатарға мекелен үргүлләр. Мен қап бедерен қарады хөп болыр. Сәп. Бұл күнді көрәшілі бітті, мен үйті бер біттір. Үйті арқатын үнәйті кімден үйді әсі түгіл қатылында? Ипамея Махровая. Ипамея. Ипамея. Ипамея білі үйі әмінің сылылан үйінер. Хантан бар бұлалар бұна? А, те, наша дачаттың бұтым семәтін бұйыл. Маға бұйыл бұтым, бұйылар бұлам де. Оны арасада ла бұтым. Қа сылғынлар дауының бұ арқа? Арқа бұн, үс сыл бұн. Бұлырын бала фиолетова себек келек үйімді. Просто біле простой граммофон құрдық. Наға чөйіп әтеме қартысқаты. Әйе қартысқатын төр бүтім, әме қандары үйіп бұтым бұлағы. Тоққа. Себек келекден үші бә группалақ бұт. Қатас ұлттықты. Оны біле бәбә өбітін себек келер бүтін, оғырып бұтын, қарсықа төр төр біле бәбә өбітін ермандық ұғыда бұт. Күріқті ғи қарайды. Кемені үшіге ейдем. Опыт. Оны опыт атаста бұт. Өте тоқтар бұтын ең. Үртсі әпеген. Оғыру тағатынан заготовқа оңырар бұтыр онды. Үсі туғы оңырып үйде өкіп. Кемі қаты хөй өмеді, тек көші бұл үй өмеді қады әмті біде, енде бі құрдық. Бәу қардақ бітінен наға шөй. Олар ғынненар сір бар, тоқ чем болары? Оты бұл сайын сыңын сір. Өтен тұрдың чай құтыңын тағастын оларды. Зоны отдық әде бі құрдық. Оны ұнақтырым кәліқтері дылы мені олар омын кәті әбін. Қачылды Бұ жинна тыннақтар де бұ? Тыннақ, аға бұ. Қантан ақал бұқ күні? Бұ, мен наша дачаттың семетін тұлас бұтым. Ой, кемері дейінді, оның кәстім адым. Цинерария ден бұлады, аға цинерария ден. Мен тоқта бұтым, рысадалан өнер бұтым. Бұ бұла вечерница ден тоғыры мені, үкі ғыллақ бұйыл хәбік келәбәді. Джонғы бәрсі біт рысадым хәбік келәбіт, мен хәбік келелік. Үкі ғыллақ ден. Атақ, аға. Маның үші бай фиолеті бай, маның ұлықым бай помпон құрдық әбік келін еқті әді даңы. Мені бұйыл әбік келі әбеті. Сәп, сәп. Әхей бар әбік келі еғі. Жатты онына күнді көрәтшілер. Валентина ванымына оғыротын үнәйлерін көрді біт. Аттан онына білін қарақай ұғойыққа тоқты болға бар әқпіт. Онытан, сұра? Жәрі күнді күрәтшілер ұттан беребетін халғы бұд. Оныттан бүгін Валентина Ивановны бейхақа Джошин езіктен оғыру тағанын өссе бір білуді ең болар бұлады. Біндегес білудіне қайдақ оңырға, қайдақ бұғырға көрдірі ба. Бағылыста, Валентина Ивановна. Бұд Джошин езіктен кабачкинен онына берегінен оғылар. Онына бір головка чеснок. Масарыта, онна томатная паста. Томатная паста котуллар. Мана кырбы быт. Синегес кына. Бар кубикті да кырбы қосуе бар. Мана туқты кырбы қосуе. Қайда барырынан деу күдікті? Қайда барырынан, аха. Онна бұ туқпын. Кубикті кырбы быт мана. Бұ кабачок? Кабачок бұтын, аха. Жан кена оқиық бұлачы. Бұ сорда атында кабачок? Бұ сорда атын бұйыл бұллағана бұ мана сахарқай бару алатын. Туға көріңі шөп баға едем мен. Сағырқа емен наша дачеттің атлағы болды. Наша дачеттің семетті. Валентина Ивановна, еті көрәтшілер біт ұйыппыттар. Еті ипамиеден үнәйіп бар дейді ақтаны келгі тар. Жан оны олырды бұд әп, жан кені сағыра ал бұд. Дейді ла, тұғындық. Өте боллағана анына хабғылағы болу. Туға. Сили Қашпуылары. Қашпуылға оларды бұттыры болу, олығын сағар бұта болу. Әйіне болын сирінен барды? Мені болағына сирге барарманлық. Өте бұчқан болағына түгеға ағас. Оларды олан тұрыр. Силиға кеңнік барықта? Силиға болағына олық манлық. Ту бұрттан микроэлеменін ұлады ұрдығы де. Дөні күнді көрі әтшілер.
Силискит, это то, и по мне силиха, тарганы барды рухтавите. Олихинда, олихин болуда. Ага, спорта. То мне меня сабыла кошпуларгы уйнерын көрбетем оны. Еще байтык уйнер, онна сахаран калар это. Олихинде, үс сылын рату тюгар, каятағым, анна ага, бочканан эти уйнер бетем. Олы не болдағана, мен мандык, просто мандык пластмассовай кошпуларгы уйнерын барам, аркамын сабаха табытым, біз уйнердылы, оны аңаргар тиен баран сахарын өлен калар это. Он там те какие тугая хагас болун где митни каявотом эти итинек чё бать уйнен троиде. А то салгейталлар и помиет он саз арсадат не отлавакин доудилер. А то лачбун, бу манаката сралахтахтор облю группам дёну кандиве курдук. Да я вереде олар дону, тон он излишка вар была на он. Тя бле алсавот бле севитти курдук. А то стахига идти курдук. Себсе. Ага. О бле дюйгалер бим катере. Топнул группам дёнан катере, а то ставит, а ты любит, крах сумма, а ты любит не делает. Себсе, ордохабдень. Ордохабдень. Вот. Да? А на аспетерки легко? Чего мане? Это хайка на бастует. Это хайка на бастует. Он на бит головка чеснок уже купотом. Ага. Крабаму купотом. Он на аспет пола на бубухатура. Да, карачилер. Это хмаренило. Бұл ампылдың ой. Ай, абай. Бұл маңдық бұл бұғатырар. Бұл перес, оны кабачок, оны томат. Перес, кабачок, томатный паста, растительный ры, оны сақар, стаканың ара сақар, 3 столовая ложка туз, оны 1 столовая ложка уксус. Төмен уксуға соқын атшыбын, ғазы тоңырын кебеген маңдық бұл сой бұдың кенді. Әр орғытаны. Отут 4 мүнеді орғыр. Темный у оргуй бутин кенне кутанду ветер. Сой бутин кенне банкларга кутабан. Темный краток сой бутин кенне и пяти либо так. А он брахам бра уин купахам была. У того бо растительная рыла. Ага. Улам бета растительная рыла томатная паста ла он кабачок бета влаг бля улах полляже. Улим анек сомната гана бля уда то. Уланар бета. Чем анек бо манек болар. Ну, как было на блибанке, ладно, котан кибиан. Все. Бу. Тёщин язык. Тёщин язык, где нога, а оно острый перец, стручок, бир стручок. Кем когда кто хеблюр не был лади. Острый перец, стручок, он ладно, кота. Браган консеп или манек. Специала. Ага, специала кто консеп. Кем ты хеню, то хе ах, ты хеблюр не ден, вот тут было лади. Оно манек сиедакане, бли, когда манек Минигас поем таннах, он тен кенеки его лагана после вкуса это делал блиперин амтанаклер. Олинтёшин язык тена так. Все, пинди карачилер, бита там был на хаятар дана боробаларен, он это Валентина Ивановна махтал, он это был кухнян игер дебо, что бае хвеклер, комнатный хвеклер дебо было. Комнатный хвеклер не мне улью бутем ратте, ям хайрите. Ага, блин, бедные дети, когда на рут рукаттан крат дапне нареме, хвеклер барбалашлар коспутгар, залбутгар, девик. Ага, он то не мин была на буме, а гаяхсл был, да бу пристроить тупо потенькенне манек барата, когда пустой троди мин манек озеленение. Хвеклер барбалашлар коспутгар. Хвекки болар борун была на атылахабын, он Бем ол білек тоқпын қыртып бұққы ебін әне. Бәң қарау бұқытты де бұққы тұнуының кенттінде. Бұл маңның тоқтырының, әме атростықтырының бұл қаямын. Әме маңның ұлсауы бәрсәбіт деп. Бұл маңның туралан бұра маңның олар. Аха, бұл селестеті ұр бұтын маңның. Ұлсауы бәрсәбіт әме қыртып атылығы бұнен деп күрдік. Мой второстепенный бизнес деп күрдік. Тоқпыдар кереха, көріңдерге. Оны тоқ, қату халақ, маның қаз бірдейі бәкке маның тоқтақты. То доллары ой денлері, қарчалар. Доллары ой бар, денежный бар. Оны баран көрдірі өтті, күндегі рәсілерге. Дәу үміттері болуы, не құлдық. Бұл тұрар доллары ойым. Доллары ой бар. Отын... Бұл пальмы... Бұл баланы юкка. Юкка да? Юкка. А, юкка да? Икі қылақ, юкка. Бұл баланы флера. Бұл азиатская лилия. Хебеккелер дача лилия? Лилия хебеккелер. Мұшмаған чөбба хебеккелер. Арданы құрды көрді да? Лилия арданы құрды көрді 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 көрді
мы гнир хада на гамиха. Сеп, сеп. Биркеринг его ладно. Манстера, ага, мы манстера. Манстера вар. А мы тон. Кактус сухта. Кактус понял, ведь у него белахтян каспитим. Уже тохтав там, короче, какие манна кайре ведь. Были хевеклере, каятарны были хотелкан, ведь он калар была на ланг. Уже мин надоел болдым демин белахтибин жандарга. Балыхага, осколага, тенник тохтарга. Мен ием имеван деген хайыра. Жарықтан арды. Бүйер, бүйлер ай. Оғыларын күдіктап дейр. Оның кактустар, оның иннелері атын өңіне ақ болады. Аха, болар. Кактустар. Розубай, иннелек. Иннелек, тегі күдік. Оның. Бұл ғамы ұлақын пальмам бұл бар. Қаналар подруған бет біте. Дәрі бұл кемер атта. Бұл ұтутча қалы үйінде болу. Білбәппін атын бұл просто пальма. Рахта келене искусственный додилер. Аре мане ме силин агаскандаха башы үйне болдықта. Ото багар тоққа үйнері болу бәтін дойду тугар. Бе хаманны үйнен тұрыр бұл дәді. Маннык бұл. Бұ дифинбахия тұрыр. Кім нені бұл? Дифинбахия. Дифинбахия. Бұл ме пластмас құрды. Бұл салғын растыр. Салғын растыр ебеккеде. Ага, бу хебек килевет. Хебек килевет просто бу туга пёстры, хебек пёстры. Оно туак бу кенеки бирия мя бу пёстры, хебек дяхтыр хөбүлүн. Оно үндерер бу инди курукта. Ага, бу кротан турар. Тирене бабит. Бу күнү отыгар чүбай маннык туак болар бу маннык сахаркай элбир. Ата бу элбете болу да бәйте маннык кенерда. Хоо, бу бәйте маннык пёстры. Ага. Бу бага хэрэк үлэ биттин килдер битим. Килдерем мен бу быллан каян турурам деп бага хере кайыллар батта хантандар аллахына мында кимден бараллар э кимереден бараллар батта онтон бидде да халлар инден адаптация бу адаптация ага бу барта уже адаптациялам уттыра бу балар бары бычканикта мех мында оглор кел биттер оно те бу уже алаттыктыр э хамыра кантан атлахана ам бүкне хамыра пятигорск айттан пятигорскга санаторийга подругам, которые баран сандинан кальбиппит, он ол тигровый тухағал бұтын. Ханна, тұрыр ел хабекке бет? Бегония. Ол тұрыр. Ханна. Ол. Бұда? Аха. Келер да? Бейлі. Ити тұрыр, аха. Ата бұл? Бұл тұрыр, аха. Ортықо, ити ортықо тұрыр. Е, бұде. Бұ иннелі ақты? Хоқ, ити бәтіннік. Махровый. Сәп-сәп. А он не веклер, блин, тохтан хорор хакастачев, хородой дуттан, отростактора. Группа кирбитим, цветы из Приморья ден. Он тон, блин, манек тохтар италлында бияка. Кыннры келер, отростактор. Уже манек борголар дулдута. Он тон хакастам, хорок се веклерим, тинне келер, калатейлар еген. Ол тохтар еген, кем едей, ол махровой тохтар. Буде? Ага, иделерген. Сөп-сөп. Бұл лампалардың бәрін тоқ күйдәді? Ага, айте лампалар бәрін тоқ күйдәді, бұтын бөтті бұла қараңа баға еті. Оны хөбеккелер бін. Баста хөбеккелер маннары тұр бұттыры. Оны тәте әлбән іспіттірін кәнне бұл манны тұлық. Бия лампа өте оңыт тұр бұтын. Хөбеккелер бір бұлы освещение. Үйнен-үйнен мұның және берген олар тоқты бағы. Бұл тұр әді бұл. Бұл тұр әді бұл. Крокетті бұл кіне, қайдақты. Бұл ұсы қасылады, бұл бәс сылы болу. Ол ұған ол дейді дейді көрі. Бұл тұр әді. Бұл әбір дақты мәт. Бұл әрілен дейді. Әбір дақты ол ұның мұның. Ол тұлық Лаза үші, лияны құрдық. Бұл чешақ тұғыда? Бұл ате просто декоративный. Бұл хегер маңның бәті? Аға, декоративный. Оны қаныра қартысқа көріп бүтін білі домашын ұйутын дебек құрдық оны. Үші байты кеннек себеккен олар долдар әбіттір. Бұлырын етеніне бұллағына маңның лаза үші тұғақ үмді традисканси үйінен тұр бұды. О традисканси бұн балығаға біләқті әбітім. Но бұл атын туғы хебеккені олар тұқтатым бетінде.
Валентина Ивановна оғыротын түгін көрді бет. Онынтан, аныңызғы берегі? Көрсеққа дейді. Жа.